7 communicating your needs mroka ka gare ga meago ya kgašo a kaona mo go mohuto ke a mamogela ka koša ya lema a ga e tla go wena re time to grow go sekuna fm 98.7 mroka modimo ya kgotsošiaohle a tšea o kgapetše batheletši sk fm ka ona Ga ke go tame morota o mogolo ke boe ke tamiše magoši a gaborena ke boe ke tamiše batheeletši ba sekhukhune ke boe ke tamiše balatedi ga mmogo le bao e lego gore ba thekgile lenanego kapa mananego ka moka ao e lego gore ke ya radio ya gaborena ya go aga batho sekhukhune ke boe ke tamiše magagešo ka mola dikgokaganyong tša leago go magoši a gaborena baetapele ba gaborena ka mekgatlo ka go fapana mangaka a setšo baruti ba porofeta re a le dumediša kgole le kgausi mo le leng gona ka dipetlele re a le dumediša meberekong ka go fapana re a le dumediša morota o mogolo ga ke tšee sebaka se ke dumediše batswadi ba ka ba le go fa ke be ke re go bona ke re ba fihlile re tla ba thuša ke nyaka go gore pele ke tsena tabeng ya bo mme ba le go fa nke ke tsene tabeng ye nngwe ya go fa batho lesedi thuto ga nnyane ntate morota ya gore batho ba tsebe gore mo bophelong ge re phela re ya kae ya mathomo ke no ba ke thalathadile tše dingwe fa ke nyaka go lemoša batho ka taba ya leswiswi gantši batho ba bantši ba re ge ba ya go lebelela tša maphelo a bona o hwetše ka nako e nngwe ba ba botša gore ba na le leswiswi fela ba se kwešiše gore leswiswi le e lego gore ba ba botša ka lona ke la mohuta mang ka lebaka la gore maswiswi a fapana go motho nako nngwe o mongwe o sepela le leswiswi la badimo nako nngwe o mongwe o sepela le leswiswi la thokolosi nako nngwe o mongwe o sepela le leswiswi le e leng gore o tšhetšwe ka lona leswiswi leo e no ba batho ba mmerekile nako nngwe o mongwe o sepela le leswiswi le e leng gore ba mo rometše ka dithokolosi nako nngwe o mongwe o sepela le leswiswi la gore ka malapeng la gabo go no ba le mahu a mantši a go gana go fela a ke thome ka go tlhalosa ka leswiswi le legologolo la ge e le gore re hlagela ke mahu a mantši ka gae leswiswi la ge re hlagela ke mahu a mantši ka gae ntate morota ntwa mathomo e kgolo ke gore re tlo bona ka gore re tlo wela ke madimabe ge ke re go wela ke madimabe ke rela gore go wela ke mathata a e leng gore re be re se ra gopola gore a ka re wela and-e nako nngwe re tlo bona ka gore mo malapeng a borena go tlo ba le tšhologo e ntšhi ya madi go tlo ba le bothata bo bogolo ba mahu a e leng gore ke a semaka a go swana le gore bana ba ipolae go hlabiwa ka dithipa go thuntšhiwa go ješiwa go kry-a e le gore bana ba tetšeela maphelo o kry-a e le gore ge motho wa ka ba jwa wa borena re wa ngakeng goba o ya go thušiwa ka dipetlele ga a kgone go ka boa go bua ga gage santši e be taba ya gore o a bolokiwa go na le ditaelo tša go hlapa leswiswi le e leng gore ke la lehu batho ba bantši ge ba ne le mahu ga ba ilolle metse ya gabo bona goba ga ba hlape go tloša leswiswi leo le ba aparetšego gobane ka sega ga borena motse o e leng gore go ka tsena motho a robetšeng ka gare ga ona o swanetše gore o hlatswiwe and then motseng goba ke re kgorong tše ntšhi mo go ileng go a ba le mahu go ka lebelela kgoro tša gona a go kwane go a loišana and-e kgoro tša gona o kry-ile gore di ba le mathata a mantši a gore o kry-ile gore bana ba gona ga ba kgone go ka ba le tšwelopele so ke rata gore go dikgoro tše e leng gore ba te tseba gore ba ne le mathata a mantši a go wela ke mahu a semaka ga ba dire gore ba emelele ba ye go nyaka thušo a se re bo hlapa dithokolosi a se gore thušo ba ya go nyaka dihlare tša mahlatse santše ba thome ka sehlare sa go tloša mathata ge batho ba wela ke mahu ka go fapana re na le leswiswi le leng gore motho ba mo tšhela ka lona e le batho ba bošego bao e lego gore ba naganela batho dilo tše dimpe a ke bontšhe mo morota gore motho ba kgona go mo romela ka gore a wele ke mathata e le ge e le gore ba mmerekile ba ka mmereka ka morithi wa gage ba ka mo tšea mohlala ba ka se kgweng ba tshumelela dihlare e le ge ba go romela ka gore
o wele ke mathata. Motho wa go swana le o ge ile gore o rometšwe ka leswiswi le lethata la boloi gantši o kgona go plana mara dilo tše a di planang ga di diragale. O kgona go ba le megopolo e mebotse fela tše botse tšeo e leng gore wa di lakatsa ga go kgonagale gore di direge mo bophelong ba gagwe. Ka nako ye nngwe o makala e le gore o no rakiwa mmerekong, ka nako ye nngwe o makala e le gore o hloile ke batho ga o tsebe gore wae batho ba ba swantše ba go tlhoe, ka nako ye nngwe o makala e le gore phoso nngwe le nngwe ge e diragetše e swanela wena. Batho o ka tsamaya le bona ba dira phoso fela batho ba le ba dirileng phoso bona ga ba botswe ka phoso eo e no phela e lebeletše wena. O tsebe gore o na le bothata bo bogolo ba gore o rometšwe ka ditlhare gore o feleletše e le gore o wela ke mathata. E ka ba o berekilwe ka ditlhare goba e ka ba go berekile ka ditaelo tše di rileng mo gongwe tša metsi. Nako nngwe o tlo no makala o tla išegela ke bana ka mogae o tepotšiše gore mara ke sentšeng pele ga sefatlhego sa modimo mo e leng gore nka phela ke le ka gare ga ditlaišego tše di ka nna ke tla išegela ke bana ka mehla le ka matšatši ge ba re go a lliwa go phela go lla nna fela nna ke lla ka bana. So leswiswi le e leng gore motho ba motšhetše ka boloi le a tloga fela le lona le na le ditaelo tša gona tša go tloša sewe. Nakong ye ntšhi batho ba bantšhi ba ya go phetha ditaelo fela maswiswi a ga a kgone go ka tloga ka lebaka la gore ge motho ba mmotša ba re o ne le leswiswi ga nka a botšiša gore la ka ke la mohuta mang, and then a kgona go kry-a ditaelo tše right tša go kgona go tloša leswiswi le e leng gore ba mo rometše ka lona. Re bue gape ntate Moruta re na le leswiswi la badimo. Ge re bolela ka leswiswi la badimo re bolela ka ge e le gore kgorong tša ga borena a ke e beye gore go na le dipheko, go na le manaka a dikoma, mong wa dipheko le manaka o hlokofetše a robetšeng boroko bo bogolo. Rena re le kgoro re mmoloketše lefelong le e sella maleba ebile ga ra hlatswa pheko tša gage ebile le rena re le kgoro ga senke ra hlapa. Then re wela ke leswiswi le e leng gore ke la sedimo. Ga se ra hlatswa ditaola ebile ra hlatswa manaka ebile ga ra ilulla selo ka lebaka la gore ngaka ge e ka robala batho ba swanetše gore ba hlape leswiswi la rakgolo wa bona. Ka ngakeng ge re re batho ba hlape ba swanetše ba kwešiše nto nngwe e tee ya gore lapa la ngaka batho ba rola dithokolosi ka fao, batho ba rola madimabe ka fao, batho ba kgona go tla le molwetši ga a fihla a hlokofala, batho ba kgona go tla le molwetši a hlokofale tseleng la mafelelo a fihla a tsene ka lapeng la ngaka. Lapa la ngaka ge ngaka e fetša go robala le aparela ke leswiswi. Nakong ye ntšhi ge o ka bona malapa go swana le ao bana ba gona ditlogolo khukhu ga mmogo le bana ba mohu ba lora dilo tše dimpe ka nako ye nngwe o hwetše e le gore ba sepela ba phetha ditaelo mara ga ba kgone go ka fola, ba sepela ba bolelwa gampe, ba wela ke malwetši kudu kgorong ya go swana le eo go ata malwetši ya go swana le gore go ba le bagolofadi go ba le mathata gore batho ba latlhegele ke kgopolo mafofonyana, go ba le bothata ba gore o kry-e batho ba thwasa ka bontšhi, go ba le bothata ba gore batho ba senyegelele ke mebereko ga mmogo le manyalo, go ba le ntwa ye nngwe e kgolo a go gatelwane. And-e kgorong tše dintšhi tše e leng gore ke gahlane le mathata a go swana le ya ba berekile matšwa ka bontšhi ba sa lemoge gore go na le phoso e re e dirileng and-e gore kgoro e loke re swanetše re ye go nyaka re tsebe gore re ka dira eng. So ge re ne ditaola kgorong ya gabo rena e le tša tatemogolo wa rena di dutše lapeng le lerong re tlo wela ke mathata ke a bolelang. Mathata gore bana ba senyegelela ke mebereko, bana ba hloya ke batho, a go boledišanwe bana ba motho ba bolelana gampe re tlo wela ke mathata go swana le gore o tlo no kry-a
re wela ke malwetse ebile re ba le bagolofadi ba bantši. Lebaka ke gore go na le phoso e ileng ya diregena seng ke ra e attenda. Swana le gore ditaola tša tatemogolo wa lena a di lahle gane pheko tše a di lahlang. Mo gongwe wa di lahla o ya tumelong e e rileng. Pheko tše tatemogolo wa lena a di lahlang a se tša gage, ke tša tatemogolo wa gage. And then ga a di lahla so o thoma go baka bothata, bana ba thoma go lora metsi, and then bana ba thoma go hlakahlakana dithutong tša bona, and then le lona leswiswi la go swana le lewe le na le kalafi. Le na le kalafi, batho ba ka tla ra ba lemoša re kalafi ya gona ke ya mohuta mang. And then re na le leswiswi le botlhoko la thokolosi. Leswiswi la thokolosi ke le batho ba bantši ba tlo itemogela ka gore ba tlo to khwetša e le gore bontši ba bona ba wela ke malwetši ka lebaka la gore thokolosi e ya ba juiša. Thokolosi e bakela batho gore ba feleletše ba le ka gare ga kgolego ba swara. Thokolosi e bakela batho malwetši ao e lego gore a tla ba kitimiša le dingaka goba a ba kitimiša le dipetlele. Thokolosi bokotsi ba yona ko re e tlo go tsentšha ka gare ga dikolo. Thokolosi bokotsi ba yona ko gore e tsentšha motho ka gare ga ditshele. Thokolosi bokotsi ba yona ke gore e kgona go dira mosadi gore a rate banna le ga a ne monna. Bokotsi ba thokolosi e kgona go dira monna le ga a ne mosadi gore a rate basadi. Bokotsi ba thokolosi ke gore e kgona go botša re tsamaya go utswetša morota le ga morota a se ya go dira selo. Bokotsi ba thokolosi ke gore e ka go rela re bolaya morota le ge morota a se ya go dira selo. Bokotsi ba thokolosi ke gore e kgona go tswalela maikutlo, e ka ba monna e ka ba mosadi. Bokotsi ba thokolosi ke gore e kgona go dira ngwana gore o se ke wa ya sekolong, e kgona go dira ngwana gore tlogela mmereko, e kgona go dira ngwana gore roga mmago bo rogele papago, e kgona go dira ngwana gore a fetoge phoofolo ka gare ga lapa. Bokotsi ba thokolosi ke gore ge e šetše ile ka gare ga lapa re tlo ba jwa bolwetši ba go swana. Ke re papa a ba jwa bolwetši bo, mme a ba jwa bolwetši bo, ngwana a ba jwa bolwetši bo. So ke be ke no ba ke lemoša batho ntate Morota gore ba swanetše ba tsebe gore leswiswi le gona re phela le lona, fela maswiswi a tla ka mokgwa go fapana le dikalafi tša gona di a fapana. Batho ba swanetše ba tsebe gore ge ba e tla ngakeng ngaka e ba botša ka leswiswi, ba swanetše ba be le mokgwa wa go botšiša ngaka gore leswiswi le leng kaparetšeng ke la mohuta mang. So batho ba e leng gore ba gona ba ka tla go sasa ra ba thuša, re a ba nyakela mathata a ba leng ka gare ga ona, re a ba nyakela leswiswi le e leng gore le ba apere gore ke la mohuta mang, ka lebaka la re go na le leswiswi le le nyakang phorolo, go na le leswiswi le e leng gore le nyaka go tloga go motho ntle le gore a hlabelwe pudi goba kgogo. Ge o hlaba se sengwe o oketša mathata a motho o le go feta. So batho ba swanetše ba tle re ba lebelele gore ba wela ka gare ga bothata bo bofe, ba kaparelo ya leswiswi maphelong a bona, metseng ya bona, kgorong tša bo bona, meberekong mo ba berekang, ga mmogo le gore bana ba bona gore ba be ka gare ga ditlaišego ba nyaka thušo ya mohuta mang. Ene tše ke di boletšeng ntate Morota ke no ba ke no di bolela go fihla mo re sana le tše dintše e leng gore ke tše ntšhi ka mogare ga maswiswi. Go swana le gore motho o kgona go ba le leswiswi la gore o tšwa toronkong, motho o kgona go ba le leswiswi la gore o bolaile motho o tlile ka gae, serithi sela sa motho la se a boa se tla gore tshwenya ka mogare ga lapa o kwe family tše ntšhi ge di tšwa di re bane le mondau motho e leng gore wa ba tshwenya ka gae ga ba tsebe gore modimo o ke mang. Batho o hwetše ba reka metuntu ba re ba ntšha modimo o ka mo gae, kganthe nto e re sa tletšeng ka mogare ga lapa ke morithi wa motho e leng gore o tlile ka o mongwe wa ka gae a bolailego motho. Nako mo hwetše e le gore ka gare ga di-family tša borena re na le mathata, motho o tšwa go tšea dilo tša gage tša go rwala o tlile le tšona ka gae ga di a mmerekela, and then dilo tšela di thoma go
tlhola tlhakatlhakano di tlaišago godimo ga bana then batho kry le gore ba re ba nyaka go tseba gore ba ka ntšha dilo tseo jwang ba sa kwešiše gore ba ka dintšha ka mokgwa mohuta mang so mananego a e lego gore a swana le ya love train ke mananego a re santseng re rute batho ka malwetši a e leng gore a kgona go aparela batho ba gabo rena fela e le malwetši a tlang ka setšo goba go sahlela ke batho goba dilo tše rena re lego batho re kgonang go di dira gomme ra se kwešiše gore ditlamorago tša gona ke tše dife nako nngwe motho o kgona go kry-a e le gore wa nyalwa ga a fetša wa tlala re na le mathata a e leng gore a kgona go tla ka gare ga lapa goba maphelong a rena goba maphelong a bana ka lebaka la ge e le gore ba ama ke tlhalo ya batswadi ba bona ka lebaka la gore batswadi ba bangwe ge ba tlhala ba sepela ba ya dingakeng gore go be le bobe bo bo šalang bo phethagala e ka ba godimo ga ntate goba godimo ga mme and then o hwetše e le gore dilo tšela ga di sa kgona go diragala godimo ga ntate goba mme di šalela di aparela bana o kry bana ba aparetše ke leswiswi le e leng gore le hlotše ke batswadi and then batho ba se kwešiše gore le ka tšwa jwang kry-a o e le gore ngwana o bolako go tsamaya o tsena ye kereke wa tšwa goba o ya go ye ngaka wa tšwa and then ngwana a fole ngwana a kwešiše gore bothata ba gage ke mara tšhelete wa e ntšha o fa dingaka and then wa kry-a e le gore no thušo ba mo fang yona a se yona ntho e ba e bona o kare ke thokolosi mara ga se thokolosi ntho e ka bo yona mo gongwe ke leswiswi ke medimo a gabo e khuta ka leswiswi and then e mmakela gore a wele ka gare ga tlhakatlhakano le mathata le ditsietsi a gone molato ntate moruta re tsene ditabeng ei moroko o tsore ke eng ai ke no di mo butša potsišo mane o nkarabe ka ge boripana mane ya taba ya gore lena le mangaka mohlho mongwe le se ka ba la bona dilo tše go swana le berekiše dikgagara ka moka e tlhola ke eng e tlhola ke gore moruta thuto ye wena o e rutilego ke e jwang a re gopole gore o mongwe a ka thwasa ga moremi o mongwe a thwasa ga ntate malefo go tlo ya ka gore thuto ye ba go fa go yona ga moremi yena ka bo yena e le ngaka o na le tsebo e kakang ka gare ga bongaka ke mo re reng ngwana ga ya thwasong goba ge motho o mogolo e ka ba go mme goba tate ge ba mo romela thwasong badimo thwasong o swanetše go le motho o tuthute dilo tše dintšhi but go ya ka gore ngaka gago e tseba eng so a gone gore o ka bona selo o senke o se tseba and dilo tše dingwe ka gare ga thwaso gore batho ba bantšhi ba fela ba re no nna pheko tša ka ga dimpontšhenteo ke lebaka la re a senke ba rutwa ka yona so nna ntate moruta ke ngaka ye nngwe ya go sepela ke nyakišiša ebile ke ithuta ka malwetši ka mehla le ka matšatši ka lebaka la gore le dithokolosi di a fapana thokolosi di a fapana maswiswi a malapa a fapana dilo tšeo ka moka gore o di tsebe di ya ka gore wena o le ngaka o ithuta eng and then thuto o e swereng o e fa bana ba gago na ge e le gore bana ba ka senke ka ba ruta ka thuto e ke e bolela go fa ba ka phekola motho ba ka se kgone go fihlelela go ya go kry-a taba ye ke bolelago ka yona gobane diphekong tša bona ba tla be ba rutile gore ntate moruta o ne le swiswi and then e a felela gona moo gore ntate moruta o na le leswiswi ya ba se kgone go hlatha gore leswiswi le e leng gore le aparetše ntate moruta ke lefe fela ge ngwana a trainwe a rutilwe gore leswiswi le leso o le nyaka so mo ditaoleng leswiswi le leso o le nyaka so mo ditaoleng and then ngwana o tlo kgona go kwešiša gore alright ke na le thuto e ke rutilweng ka yona gore ge taba e le so ke kry-a ka mokgwa wa mohuta mang and then nto nngwe gape e leng gore ntate moruta e fela e dira gore re le dingaka re swere dipheko ka moka mekotla ya rena ke ne wa ka malefane wa gage re seke ra bona dilo go swana ke lebaka le e lego gore ka nako nngwe ge nna ke be ke le thwasong ke be ke nešedi malefo ka nako a le thwasong o ba a se nešedi and then mafelong a letšatši ka moka re swantše re goroge nna le yena and then ke goroša wa ka mokotla o goroša wa gage and then ge batho ba ya kua go ntate malefo ba re malefo nko di tšholle re ikwe kgwetše e le gore malefo a tsebe selo then nna ke dithutile and then nna ke tseba se sengwe ke kgone go botša molwetši o la ditaba fela dilo tše
di no ya ka gore thuto le thwaso e o bileng go yona o rutilwe ka seo na koretse moroka ya ya go tše o di rialo nnete gona motho a ka rata go ka go thaetša ya ke kole ngaka tše pedi fela o mongwe wa bona ke ileng ka kwa motho a re di nyaka o di lebelela gabotse ya ditaola di nyaka o di tseba ene o di lebelela gabotse ene o di fa nako ya ditaola di nyaka o di fa nako la boraro le lengwe ntate Morota ka 9 ke dula fase le bana baka re ya ditaoleng ge re fetša re ya go mixa dihlare ge ile re today re ruta ka maswiswa ge re fetša re o dira ditaelo tša maswiswa and then ra fetša ra di tswalla ge ile re go sasa re thuta ka mahlatse ka ge ile re mahlatse a fapana go ne mahlatse ya motho e le go gore Morota o belegwa le ona mangwe badimo ba go fa ona and then a mangwe mahlatse e no ba ditšhegofatšo tše e leng gore di ka tswa ga bomme go ba kae and then le gona mo re a lebelela ra rutana ge re fetša re dira ditaelo tšeo taelo ya business ya mahlatse taelo ya go no tlhapa ya mahlatse taelo ya promotion mmerekong ra di dira dilo tšeo ke ba ruta ditaola ka fetša ka ba ruta dihlare ra dira dihlare tšeo ra di kgatla di a fellela ra bea taelo mo ra re taelo a rena šiona di ya kwala moroka ya balli ba rena šiba balli ba rena ke ba batswadi ba ka le kae re gona le kae nna re gona le a re botsa gore ke mang wa ga mang o tswa kae ke moka ra tsena ditabeng wa bolelang ke Cynthia Kumeta from ga Marishana Cynthia Kumeta o tswa ga Marishana o mong ke mang Velet Masemola from ga Marishana okay re thomela ke mang ditaba ke mang ke Cynthia or ke Violet tlana ju Violet all right le sa rialo ke moka le kgona go ka re nea tsona ga botse tshwi diphurulogo moroka sho ke kgale le monyaka le mo hweditše le hono aga ga tiediela ke thome ya okay be re tlile mo go ntate Moremi re tlo gopela thuso ka kgaetšedi mongwe wa rena le ena o no sepela le nage a re tsebe gore go diragalang ka ena le gone jwa le ge re dutse le re mo SK ba re founile ba roka maseleseleng mphakathu moswere ba nyoko mmola ba re utswa dikgomo and then last week le gona ba mfounetse ba mpotsa ba re o ko bo Stilbot ba moswere le gona re gopela marobalo so nna re tsebe gore bothata ba ekeng because of ke kgale re thetha re monyakela thuso a re kgone o kry-a thuso ba bangwe re batla re botsa gore ne ba re tshwenya ke boragolwagwe ba bangwe ba re boditse gore ka malapeng go na le bothata mara bothata bo bona ke kgale ba ntse ba re bo gona mo gating and then ba re botsa ba re hele go na le noga e kgolo mara na re ke re e bona like and then ba re botsa gore so go na le kgomo engwe gape le yone e be rata o notla ka mogae bošego e black and white ya kganye nngwe kore le go ka re wa e raka bošego gone tse o ka re ke tlou e sepelang ka mo jarateng le yona re sa tsebe gore ga botse e tswelela kae ba re tswelela lebesane kua tlase e tla ka kua ga e tšhabe sa re tse gore ga botse ba e romile gore e tlo o dira eng so mošimane a gešo a re tsebe gore ga botse gore a tla tlhakane tlhogo go diragetseng ka ena because e be le motho e leng gore ba le ga botse a tetsanela kereke a sene bothata so jiki o ne o tlhakatlhakana ene ga a sepela ga re laele o ne o tswa o a sepela so nna re setse gore ka kry-a thuso ka re le batswadi le bona ba tlhokofetse go ne o šala rena bana and nna ebile a ke dule gae gantši so ge o mošile lapeng yena o ne o sepela o tlogela lapa le leso so le gonjale re sa be re no tshoga mo re bolela re iputšwa rana mphakatho go ka mmola kua go diragalang so be rena re be kgopela thuso gore motlho mongwe maybe ba re thuse a kgone o dula stele ka gae a kgone o bolela le rena because le ga a dutse le rena a ne ke re mosolela gore rena re a moloya o tla hwetša le bošego a re lotša dilepe dithipa a re wa re bolaya ka molapeng o thomile neng kgaetšedi ya lena ke mengwaganyana a thomile because le nna ke kgale ke sepela ke mo sepelela mara re sa kry thuso ga a dutse a e tlile gae o tla one day the following day ka masa wa tswa wa sepela ga le laele and ga a swere phone a nyoko gore le tsebe phone number tša gage and wa rekiša le mo difounung and o ne o tlhehla mo le di-border gating tša maputo wa fitlha o ne o ka ba go founela
and o gopola founu jaaka ke nnoši ke le one ka mo lapeng ba bangwe ba aowa le go ntse le kgonne ba fa phone number jaaka gore ausi yaka ke motho mo so founu tšhidi mo founeleng because be ke ko ba re hey re timelela ke dikgomo mo ba e rammola eng le nna ke tletse naga jwale ke re mola re tlile mo le galebile re tlo nyakiša ka bophelo bja gore ga botse go diragalang ka mo lapeng ga botse ke eng se mo tšhabišang ka mo lapeng se mo tlhokišang boroko ka re le rena re a bona le rena dilo tša rena a di loke bophelo ba ka mo lapeng bo tlhakatlhakane kudu re a lwa re le bana ba motho a re kwane a re ne mebereko a gone manyalo a gone sele go se go nyala ngwana gešo a ntšhelang morago ba re he lenyalo le felela ka ena so a re tsebe and re sale ra ira maswika ka mogae re sene re ira maswika ngwana gešo a thomo ba metha ka difola o mongwe ba ntšhitše dikgomo eng a le societeng sa kgomo le ena bophelo ba ja tomo tlhakatlhaka mebereko ya fela everything ya fela nna le ena ba ba ntšhitše magadi ba nonraka kua gwa tlhakatlhakana ka boa gae mebereko a ke sa kry-a mmereko felo batho ba go tlhoile le di-family kore bona go ne ntho e lokang a re tse gore go tla fetša go diregetseng tše moroka e seke ya ba gore e ka re o akaretša o bo o bereka sese o tlo gona le difatanaga sego sefatanaga difatanaga dilo tšeo ka moka dithunkana lena le bana ba motho ga le kwane lebaka eng nna re tse gore re tla re go botse go diragalang because rena mama rena o banyetše ka masemola so papa ka hlokofala ka pela and then mamaka ka molape ba sa dudišege a re go na le seloko e gating so ya be le gore wa ba sa sepela and then a tla le bana ba bangwe ba itere ga fitlha ga e kege le gore wa ba jwa and then a hlokofala šia bana ba bangwe bale ba dula ga koko aka nna ke dula ko bopapa gaka so ba no thoma bjale gontse le ba no re kwatela kore a ke tse gore ke dilo tša strata gore ke dilo tša lefase gore go diragalang a ke tsebe so a re kwane le bona self a ba kwane ba le itere a ba kwane so yena mošimane a timetseng kwa ka mo go ba masemola ba ke kumete ba bitša ka fane ya bona gore le bona gore ba change fane le gona ke ye thata re tsebe gore why ba sa change fane because nako ngwe ba ile bana sepela ba ya gaga bo bona ke Nel Sprate ba se re laele ba laela ditšhomi so a re tse gore kua ba tšo ba direlang ba boa gae so e no ba tlhakatlhakano ene gore a re tse gore re ka e solva jwang sefane sone ba changane because of ge be re ya home affairs ba re botsa ba re ba emele 18 years so ba setse ba fetile mo di 18 years ntse mara still ba sano staka ene nna re ba file maina rena ka ga masemola mara jwale ba tla bitša masemola ba bitša lefane se rena re sa di tsebeng so a re tse gore tlhakatlhakano jwale go diragalang gona mo o leka go ka laetša gore bana ba bitswa ka fane ya ka kwa fela le ba file maina ka mo okay tšwela pele ka tše dingwe so a re tse gore ba ile o tšhentšhaneng ka gore ba ka tswele pele ba bitša ka maina ka mo go rena ntene ba swere sefane sa ka kua okay so gore o bo feditše re fe sesile ena a bolele se sengwe e no ba bophelo ile gore bo tlhakatlhakane le nna gonjale ge ke dulutše kua lapeng kuale maotošia a opa and then le site ya ka ya mahlo e thomo ba le problem ene ge ke sepela ke ye mo batho ma tlo gore botsa gore wena o na le moya ba ba matlo botsa gore a ba go sepediša le selo ka re sometimes le gona o nako ngwe go bošego go tše matšatši go lekologana go tše ke bolela gore monna o tla le different mo go nna o ka re wang comforta o ka re o dirang a ke tse gore gabotse gore go tla go diragalang gape and another thing gontse le hlogo ya nkopa a e fole ebile ke hotse o ka re ka mpethisa stroke because ke loto from left go fihla hlogong ka mo left hlogo yopa ka lesaeteng le lewane ka mo left a ke tse gore ke tla re ke stroke gore go diragalang o feditše ke feditše okay ke nyaka gore se a tsene pele ga ke tlo botšiša dipotšišo a bolele le yena se ya ka bang a se tseba godimo ga diphapano tša lena le yena tše di ka bang di mo tlaiša bophelong bja gago aga a kgone go ka re fa tša gagwe le yena pele ga ge moroka a tlo tsena aga sese Thobela aga nna thata bjaka bo thomile 2012 after re seno re ela mamaka le magolo a rena leswi ke be ke tsenetše setlemo sa kgomo so ke tsenetšeng setlemo sa kgomo ke biditše setlemo sa kgomo ra reka kgomo re bule maswika
after maswika ke rile ke itswa ka gate ha ke bua ka jarateng ke no makala letsogo la ka le thoma go baba le fisha nkare ke hlaba ke dinalete awa ke robetše e go isa ke no khutša tsogo le tletše dišo ka ba gona ke thomang go emelela ke ile o nyakiša gore e ka ba e leng so wa ke nyakišiša ba mpotse gore ke eng e kgolo ye o e dirileng ka kwa ra lapa na ka re nna ke biditše setlamo sa ka sa kgomo ke mo ke thušitšeng gona gore ba bule maswika mare ka kwa gare ga jarata ela go ne le bothata kwa gate ka re nna tše ke di bonang ke ge ke tsena mo gating ke fapana le dinoga everyday nkare ke tsena mola gating everyday nka no re ke etswa a ke kopane le selo mara ke bua ke tsena ka mogare ga jarata noga e swantse e ntšwe spy 2 mogare ga maoto ke tsena ka mehlareng once ke etswa gape ka jarata ke bua still the same so ba re lapa lela le ne bothata tshwantse le berekwe so nna ka ntšha kholo ka founela sister ka mmotsa ke re mo ke ile go gona ba mpoditše so gore ba re batle ba bereke lapa le go nyakega boka sister a re ka re nna a ke sa bereka a ke tse gore tlo ria jwang awa ke homotše ba nthuša mo ba nthušang letsogo le la fola so since go tloge moo ka sepela ka no fele ke sepela ba mpotša gore ke sepedišwa le phoofolo ke tlile ka tšhoga moo ba mpotša gore ke sepedišwa le phoofolo ke katana ka mešogo fela gore ke hwetše thušo hawa ke speech ba re go thuša gona re ka go thuša go nyaka o ntšhe boka re tle re go hlapiše o ne sefifi sa phoofolo tse ba go sepišang le yone ke ile ka fetša ke tsene le ka gare ga dikoloto ke nyakana le thušo le no ke ka gare ga dikoloto nna go tleng ga ka mo be ke tlo kgopela gore tate Morena a nthuše ke tšwe ka gare ga dikoloto tše ke tseneng ka gare ga tšona ke ne le bothata bja go opa ke hlogo e nkopa ka mahlong ya fetša ya nkopa le ka morago nkare ke hlaba ke dinalete ya fetša ya theoga ka mokokotlo ya fase ke na le peine mo thekeng peine eo e šetše e thomile go nyaka gore ke patlame nyana metsotsonyana gore e eme and ke le teng yaka go fele nkare go na le selo ka mo teng nako e nngwe go tša mpati nkare di rurugile nako e nngwe di a phohlela e ne go tlalelana ke teng ke sa tse gore bothata ke eng le taba sebabo gape ke ka reng ya ntshwenya so nna be ke tlo kgopela thušo ene ke be ke nyaka go kgopela le tate Morena a re felego maele a gore go tšhentšha sefane se re ka se tšhentšha jwang kwa diragaeng alright a ke botšiše sese ka gae ya lekwane ne ee re kwa le sa kwaneng le bakaeng ga ke tsebe ke tla re bakang na ngwana gešo wa mošimanyana since a thomo o bereka o ba a kgone re thuša mola le mola o no re nako ntše ya re makala a sa tlha re thuša ka mogola a re thušang e re mo kgopela re gape le gone re stakile re kgopela gore no re stakolla o re botša ge rena re sene banna na ba ka go re thuša yena o ne ngwana o tee ke yena o a swantšeng a mo lebelela okay wena o tsene dikolotong o nyaka thušo ya gore o kgona go ka hlapa o kile wa hlapa o kile wa hlapa oh then o gakantšhwa ke mohlomong ka morago ga go hlapa mo ga o bone diphetogo go diregeng ke ileng go hlapeng ga ka la mathomo
ke no bona go sa tlhe ka ke bone diphetogo felo ka gore ke ne le go fele ke lora like a ke tse gore ke tla re ke eng ntho yona thokolosi eo bošego ke robetše ka re ke robala le yona okay ee ka morago ga go hlapa ka moraga go tlhapa mm ka tšwa gape ka difata mm ba mpotsa gore ke swantse ke tlhape ba nyakile tšhelete ke nyakile tšhelete ka yo hlapišwa gape gape so ka re šifa la ntlhapiša a na dilo tšeo di ka setle ja boa gape na ba re re swantse re go thuše le ka lapeng so ka re a se ka gešo ka mo ke dulang ke ga magolo ake ba ka se dumele gore nna le tle le berekeng lapa ke seke ke boledišana le bona ka re ke tla boledišana le bona gore le tle le kgone go bereka le ka mo lapeng ke boledišane le bona bo mmangwane aka a seke ba tšea tabaka ba re o tla diria kae ga geno so ka gešo le gona re tswileng re ntšha ke yena a butu wa ka gane jale a timeletšeng o le rakile ee okay o rakile a rakileng ke feditše a fetša ntiteile ka lebotlelo mohlogong la piri ka ya tleliniking ba mpotša gore case e ke ya mapodisa ba bitša mapodisa a tsena ka gare ba ntšea ba nkiša sepetlele ba re doctor e ntšhe ke gore a se go tsena mabotlelo mo hlogong ba khwetše le gore awa a wa tsena selo ke nyako go tlogela mone ke lebelele taba ya gago ya dikoloto gore ke eng se se dirang gore o palele ke go ka patela dikoloto tša gago sese go a le ka tsebonyana ka innyane o hwetša mphiwa fela wena ee a kere ke eng se se dirang gore o palele ke go patela dikoloto koloto tšeo ka mokgo nna ke di dirileng di feta le tšeo nna ke hwetsang go na le tšeo di patelang go na le tšeo sa di pateleng okay o fapane le ngwane eno ne ee ye o phelago le yena ee lebaka eng re baka ka molapeng gore go reka dijo o lebaka dijo ga botsebotse ka Ee. kakaretšo ke go botšaputše ka gore ke e hweditše taba ya gore ngwane eno go retile ka kudu kgaetšedi go retile ka kudu a re sesi e be e le motho wa go hlokomela bana sesi o be a sa dire phošo sesi o tsene ka gare ga dikoloto nna ke sa bereka ke etša ke itšano ge ke re ke a mmolediša ke bothata re a kwana kere a ke tsore mohloma tšeo o bonya ko di bolela o feditše tše e leng bothata go wena pele ga nkatla ka butša sesi o mogolo ee ga re o boledišana le nna ke bothata nna a sa nka boledišana le nna a boledišane le nna o ngwalela di-message ande mo godimo ga di-message wa hlapaola okay ee okay ke go kwele sesi o mogolo ngwane eno o go latofatša ka taba ya gore ka gae ge lešala le re le ya fapana taba ya lena e thomile magolo a lena a sa phela tabeng ya gore go na le bana ba go tšwa ka kae le ba kae bana ba kae ba rakwa wena o paletše ke go ka ba emelela bjale ka sesio mogolo a ke tse gore o tseba eng gona fao nna koko ka be ke dule ke bolela le ena gore a se ka ba raka nna mare ke kile ka re le ge e le gore ba bantšhitše kua lapeng be ke ntse ke le busy ke ge ke bereka ke ba hlokomela ke shera grocery ke iša kua ke iša ka a re a ba mosware ga botse ba moroga eng mare le ene be sa nthabiše tabeng o bo tseba gore ba moroga a ke tsebe ke kwele ka ena mpotsa re ba moroga so a ke riweleng ka setšele side ba rena be ke no tswela pele ke mo ke ba hlokomele ke sene taba ke sa tšea koko gore o reng because ebile trouble le ge mama ka hlokofetše ge a re ba tlo mmolokela kua because ke ga gagwe ke bogadi jwa gage a ba gana mare nna ke kgonne go dula le ena fase ka bolela le ena a ba kwešiša and then mmaka a bolokelwa kua gone bjale re itšea gore bana re tla re ba rakile ke koko wa bona
ba re ke le ke ena kgaetsedi wa bone gore nka re a tšee gabotse nna ke And- gore ke se gona a ke re nna ke phela pitori ba re o ba phuthišitše mosegare a ba thuthiša ene gone bja le duma gore batho ba šomiše fane ya bagadi bja mmago lena ee mma go bona ke re o tlhokofetša ka sefane sa rena sa masemola ee o ba a no rea bana ba kumete ya gage ke yena a tswang go ba ngwadiša ka kumete mme ebile ena papa go bona nna be re se gona moo because ba tumo ya tlile ka lena tšona le tumo ya bona ke Ee. go fetola babitša ka masemola ee ka re ba re ge ba sepela ba ya dikaeke ba re dilo tša bona di sepele ga batse ba fele ba re lefane gape ka mo nna bjale ke rile nna ke ganetse motho because le mediro ba tla ke re ba tlo direla ka kua ba hwetša nna ke a ba amogela ba dira ntho e ba e nyakang a ke ne bothata le bona nna and nna le bona be re phedišana ga batse eno ba mola le mola mathatanyana a nego go rološa a seng a selo le gona le palela keng go ka dula fase bjale ka bana ba motho kudu wena ebile ka re o sesuo mogolo go ka tšea lapa ka moka la dula fase gore mane ga botse diphapano tša rena di ya go fela neng di fedišwa ke eng banna ke traile December ke traile ba bitša gore ba tle kua go nna re tle re bolele o mongwe o swara kua mongwe o swara kua ba tekela mo ba tekelang gona a ke re ba nnyaditše ka re ba kgone no nthoga like nna ke kgone o rasa ke baroge ebile wa laspone o le mongwe le boletseng le ena o wes ka mahlapa so nna ke lapisitše ke go roga ke bana nna ke throbaga a le kwane lapa ka moka re ya kwana nna le wa ntšhela morago re ya kwana le ena o le ba reng o timelletšenyana gore a kwana mara ba ne go goga megofi ya bona ba nnošiwa goba ke dilo tša strata ba go diragala a ke kwešiše ba o kwanang le bona ke ba itšang ka masemola ee and then ba le ile ba re ya kwana mara taso e ke re go no ba le mola kgwetse ba no kwatše ba dikwang and then ba bolela ka mokgo ba nyakang and west part wa mošimanyana o e leng kgaetsedi ya bona ba ebile ena o re toropela le difounu a nyako o kwa selo ka rena mmago lena e be e se motho wa go dula ka gae a se nka dula le rena nna re goditše ne ke goditše ke kwa ka mae papa ka le ragadi aka and then wa ntšhela morago o goditše ke bo mamaka and then ena o ba dutse ko a dutseng gona koo hei moroka ke naana ke re o bo thala-thala mo go na le se sengwe se motlho mo ka go tla ka sona go na le bothata felo mo ee ntate Moruta ga ke bontšhe mo gore ke bakwa gabotse ya ke bakwang gabotse ba na le mathata ene mathata a bona a nyaka re a thoma kua modumo a thomileng gona o ya ga ke dire so mmago rena mamago ke nyaka go tsena go mamago ke ngwetši ya masemola goba ke ngwetši ya kumete atamela mo ke ngwetši ya masemola o nyetšwe ka go fellela ka dikgomo ga masemola ba nyetše rena o ba se gona kere ba be ba re nna ke santse gore nna ke ete pele dilo gwa hlabiwa jone ba di tlhabiang ba fetse ba re ba re iša ko bopapaka because nna be ke ntse ke lora ba motho a etla mo ditorong a re gape ba felela ba bennyeng ke ba botša ka magae ke report gore motho moso ba tlile ba shota ka mo mosadi a masemola wa bona bokae ke ge ba tla ba tšea magato a gore ba nyakišiše ntane ba re hlabiše alright mmago o hlabile ee alright mmago a hlabileng mmago o kae ga ke re mmago ke ngwetši ya masemola ene go ra re ga e le ngwetši ya masemola santse a bolokwe ga masemola mmago o kae gona o hlabile ge wena o bo di eteletše pele o be ntše a sa le gona mo lefaseng la ka keno o ba le gona kua Nelspruit a dula le monno mongwe okay moraka o botsišitše potsišo moo ge mmago a hlaba e be ba hlabiša lena goba be ba hlabiša mmago ke nyaka re ekwa gabotse moo bona ka mokgwa ba re botsa ke re be re sa golanyana ba re botsa be se ne mahlale ao ba re boditše gore ba re hlabiša le ena mo a leng le rena ba re lokolola gore re ye ga borena alright ga geno ke kae ke gona kua ga marišane ba masemola ke ga masemola ke ba masemola ke ga marišane mara ema ka malapeng leo ke ga masemola ee alright mama go ile ga a tloga Nelspruit ga e tla mo a tsenela kae o tsenetse ga bo mamaka ga gabo gabo alright a sa phele
e ba sa phele. alright ba Kumete ba ile batla ga bommago batla ba nyala mmago No, alright re no tseba ntata bona fela ke ena ba ratong gotlhe. ema mamago o robetše o bosa phene O hlokofetse. le mmoloketse kae Gae mabitleng a Marišane. ema ka ga Masemola goba ka ga gabo O tswile ka mo go bagadi jwa gagwe ka ga Masemola. o tswele ka bogadi ba gage Ee. a ya bolokwa dirapeng tša bogadi ba gage Gona mo ga Marišane mo re bolokelago. O mo gaufi le koko aka mae papaka. a botse o boloketse bogadi. o boloketse bogadi Ee. alright ntate Moruta Moroka. ka sega ga borena a re nyadiše motho wa segone phoso e kgolo e bile gore go a diriwa lenyalo ka gare ga lenyalo leo dilo ka moka ba di rwadiša sesi mola ile morwedi wa Masemola ngwetši ya bona e le gona e ne le monno mongwe mmago ba swantše re ga a fetša go tla gae kwešiša gore jwale ke ya ka bagadi ba ka ga Masemola go be le se a se phethang le go diriwa bjala ba go phophotha gore re dirile lenyalo ngwetši e se gona ra tsentšha bana mong wa ditaba a se gona bana ba ba ka mogare ga lapa le gore ba sokole ebile ba be ba hlake ke lebaka la re lenyalo la mmago bona ga se la sepela gabotse and then go a fihla lehu ba Masemola ba boloka ngwetši ya bona ye e leng gore ge ka letšatši la lenyalo la gagwe ba se gona o ba ne le Kumete ge a tlogela Kumete e tla gae ga a sa re ba Masemola ke tlile ntsentšheng gabotse kgorong tša gabo lena go gorogela ga gabo ande potšišo ke gore na ka nako e mmago lena a nyalwa o boditšwe na yena a kgetha go dula ko a beng a dutše gona na Go bolela nnete Dr. Mremi, motho be re sa tsebe le mo a lego gona. Because ba setse ba re ba nyako tlo nyakišiša bo abuti ba bangwe ba rena ke masole ba nyako nyakiša gore o kae ba molate like. So yena go boeng ga gage o rile o kubile ke ntwela magolo a gage mmago. alright O mo phusitše gore a se ka hwela nageng a tle gae. alright le mmoloketse ga Masemola kere Mm. ke ngwetši ya Masemola le yena o amogetše go ba wa Masemola kere Ne re ka re o nyetšwe a sa tsebe. o nyetšwe a sa tsebe fela ntate Moruta re swanetše gore re ye go dula fase le ba Masemola ba sepediše tshepedišo ya go tsentšha mmago ba kgorong tša ga Masemola ka lebaka la gore re ka se nyale ngwetši se gona ene re ka se dire o kare re fetišitše ntwela mo kgopolong tša rena e sa le gona swantše re ilokiše badimo ba tsebe gore ngwetši ele ile be ya feleletša e tlile ebile e boloketšwe mo gabo yona mo kgorong tša Masemola ka bogadi alright taba ya bobedi go ka se kgonagale gore ga Masemola ka lapeng la Masemola go be le fanetše pedi e be Kumete le Masemola godimo ga mme o moteng go na le ntho nngwe ke e boletše kare badimo ba tlhakatlhakantšha maphelo a bana badimo ba tsentšha mafofonyane ka gae badimo ba tsentšha motlhako ka gae badimo ba senya mmereko le aparetše ke mathata gobane dilo tša bolena senke di a beiwa gabotse ebile di a sepedišwa gabotse bana ba ba leng ka mo gae ba bitšang ka Kumete le reng le ba file maina ka ga Masemola ge le ba fa maina be le ne le mang Nna go bolela nnete be ke se gona nna. Mara
o a last born o file ke ragadi ya ka dina la gage, and then o file ke mangwana mmaka dina la gagwe. alright o boletse polelo nngwe wa re ba ile ba ya o re ke Nelspruit ba le ilo riang ka kumete kwa Nelspruit ba dirileng ne ba re biditse re ile kwa go bona nko o tlo o dule mo Yeah. ne ba re biditse re ile kwa go bona ba re botsa gore papa rena o tlhokofetse ba enya ko ba e re laetša lebitla la papa rena ba fihlile ba re khunamiša ba bolela le ba kumete gore bana ba lebe ba timetšeng re ba hweditše ba re iša lebitleng la papa rena ba re laetša le lebitla la magolo a rena la pass ee ba phasitše la phetha eng sa pudi modiro eng a kere re swanetse re gopoleng gore nto e ka re thušang le kgono e ka re dirang gore se ka tlho re ketima le dingaka baruti ba porofeta ke nnete and then ke lefe mae le godimo ga taba e leng gore ile ya diragala gobane o ya ga kumete o swere leina la masemola o ya go phasa ga kumete Ka bo yona ke tlhakatlhakano. ke tlhakatlhakano so le seke la tšhaba go bolela tše di diragetseng ku re tsebeng gore re dira eng le lena le tsebeng gore le eme kae wa e bona ya fua re ileng a se ba hlaba selo ba no hlaba dikgogo fela Ee. ba le phasetša goba e le tša go ja e ile tša go ja tše rena re di boneng ba di hlaba mo go rena alright Ge ba le khunamiša letšholotše eng jwala o diregileng? be ba swere jwala ka moetana alright ntate Morota Moroko. ke nyaka go botšiša mo mama go lena o ne le ngwana wa lesogana wa go tswa ga kumete ko a šetšeng ka lapeng la ga masemola a gona o Pitori ke ene ke reng o re toropela difounu a bolele le rena Ke yena wa berekang. ke ena a berekang and then yena o a le amogela lapa le la ga masemola ye a dumele le sefane gore a ka se change wa bona ntate Morota Mm. dilo tša setšo a se papadi ene sefane ga se papadi sefane se sepela le lenyalo ka gare ga re gane gore ngwana a ka tseba papage mara go ne le gore ngwana a dumele gore mmage o riile phoso wa bona tabeng ya ba ba ga masemola e boima why ke re e boima ba gona ke gore mosadi o nyadišitšwane le monna wa dulang le yena plekeng ya mo ba dulang le bana ba dutšeng le bona ke mola ke reng re ka se nyadiše mosadi a se gona e ile gore re be re nyadiša ba re nyaka go ba riela lapa la bo bona gona ge mma go bona nke ba senke a dumela lapa leo la ga masemola re ba ga masemola nna ke ba file bana nna go ne mo ke leng gona ke lebeletšeng gore ke tla nyalwa gona setšo sa segaga borena se re ngwana o nyalwa le motswadi wa gage fela re ka se nyadiše bana mma go bona a se gona ya kwešiša gore ba lapa le ba re mma go bona e be e le motho e leng gore o be a sa tle gae jwale o ne le bana ba koo
o ne le bana ba ga Masemola ba nyetše bana ba bona ge ba Kumete e le gore ba nyaka bana ba bona ba tlo ba nyala kae ba šetše ba le ga Masemola ene ba tlo ba nyala jwa mma go bona šetše a robetše a bolokile ke ba Masemola ene bana ba e leng gore ba re bona ga ba itsene taba ga Masemola potšišo ke gore ga bo bona yo ba kae ka gore le go ka ba monna wa ba le ga gago santse o be le gageno ene potšišo ke gore o ka se ye go nyalla ga Kumete e le gore ba Kumete a senke ba nyala mmago dilo tše dingwe re santse re di kwešiše gore nka rata gore ke le Moremi dilo tša ka di beso go ya ka setšo wa kry-e le gore go a ganega gobane ga go kgonagale gore mosadi a be le malapa a mabedi a e leng a gage ene ga mosadi a ka nyalwa ga go sa kgonagala gore bana ba gage ba bangwe ba ye go nyallwa ga gabo gobane ba ga Masemola ba nyetše bana ene bana bale ba ba nyetšeng ba tlile ga Masemola ba be ba boa ba tla ba boloka mma go bona ga Masemola so ga re ya go nyadiša bana ba bang ba ga Kumete ba ga bomme ba ka re ba banyadiša ba tlo banyadiša bjang ba bomme le bona ba dumetše ngwana bo bona ya go bolokwa ga Masemola gone jale e lebelele taba e Kumete o robetše a robala le mmago bana ba ene bana ba bang ba re lena le ba ga Masemola nna re ba Kumete mara mme ko o moteng ene potšišo ke gore ba Kumete ga bo bona ke kae ba Masemola ga bo bona ke kae go na le seemo se sengwe mo bophelong re swanetše re kwešiše gore dilo di ka senya ke batswadi ene ge di sentše ke batswadi nna ka thato ya ka nka rata gore nkebe tate a nyetše mme wa kry-e le gore mme šetše a nyetše ke Moruta tumo ya ka e ka mpotša re nkebe go buile bjalo wa kry-e le gore ga go kgonagale ene ebile mme gone mo šetšeng a bolokile gone taba ya go swana le ba ga Masemola e sa tlo ba bothata bo bogolo kua pele ka lebaka la re go tlo fihla mo e leng gore abuti wa ga Kumete o tlo re a tswela ile ngakeng go ba le ngaka e tla mmotšang gore monna lapa le la gago mmago a le tseba sepela ya go tšea moya mmage ka kua o iša ka lapeng la gage wa tla wa kry-e gore lena ge le phasa mo mmago le na a lekwe goba ya ba ga Masemola ba yang go tšea moya ba o tšiša ka mo ba Kumete ge ba nyaka go bolela le mmago bona wa kry-a e le gore a ba kgone go ka fitlhelela mmago bona gone jale ba ne le abuti o e leng gore o tlhatlha le naga o a bajwa batho ba nyaka mmolaya o nyaka go crossa di-border but a re kgone go kweša gore bothata bo bogolo ba abuti ke eng bothata bo bogolo ba abuti ke lebaka la gore lapa la mmage le ne le tlhakatlhakano sedimong lapa la mmage ga a amogele ge ga botse ga Masemola gobane ga a nyalwa o ba a se gona ngwetši e bolokileng ke ba ga Masemola ga mmogo le ba ga bomme medimo ela ya ipotšiša gore lena le bomang gobane ka nako go nyalwa ba bang ba bana ba mme be ba se gona kaela bokotsi ba gona mo taba e ba swarang ka setšo ke gore na ka poloko be ba le kae gona wa e ba ga bomme ba dumetše gore mme a ye go boloka ke ba Masemola gore a re ba tseba gore ba nyadišitše ngwana bona kae efe ba mo nyadišitše ga Masemola ra re ke Masemola and then bana ba bang ba mma ba gana fane ba tekagela metse ya bona potšo kore ga bona yo ba kae ene mma go bona o tlo ba le malapa a makae ke dumela gore abuti wa go bereka ka no ba gone jwale a palelwa goba motho ga a šetše a godile ntate Moruta a bereka o kgona gore o kry-e le rone mosadi wa patlega nako ngwe o ne dikoloto nako ngwe a ka palela ke go ba thuša ka tšhelete but maele a ka ke le Moremi nka re go yena ka re o wa ga mang bana ba gago e tlo ba ga mang efe bana ba gage ke ba ga Kumete ana wena o le monna ge o ya go nyala mosadi o neng le yena o mo nyalla ga mang efe wa go mo nyalla ga Kumete a Kumete o nyetše mmago na mmago o kae
ga se papadi taba e ba ba leng ka gare ga yona. Baswa re tlhoka go ithuta setso, go se kwešiša, go se latela. Gobane taba e gore re tlo latela dilo tša gore setso a se bereke e bolaile batho ba bantši ebile e tlholetse batho ba bantši gore motho a nyale le kgono e kgwedi fela a hlale. E baketse bana ba bantši gore ba be ka gare ga tshenyagelo ya mebereko. Bana ke ba golofadi ka baka la taba e. Abuti wa ba buang ba nyaka gore ke mothuši, ke tlo mothuša buang a le ka gare ga tlhakatlhakano e ka ya sedimo. Bana ba mosadi a ba mologane, ga ba mologane. Ge e le gore mme o nyetswe ga Masemola, ga ke be wa ga Masemola gomme ke tla fela e le gore tše dingwe di a ntshwenya tša botate, ke tla fela ke ya mola seolong ke phasa. Re dumela re re medimo ka madi ya fapana. Go ne le ba bang e tla ba madi a mošate, e tla ba madi a e leng gore a nyakiwa. Fela ngwana o tseba ke mmagwe le tatage. Taba e thata ke gore mo bana ba ka sekwane, gobane ba bangwe ba tla bolela gore mme lenyalo leo ba sa le nyake. Lena le gapeleditše mme o ra yo boloka kua ba sa nyake. Ba bang ba tla re mme ba tseba e le ngwetši ya Masemola, ke mo ebile ba ga Masemola ba kgonneng go mo tšea le go mmoloka, le yena ileng a feleletša e tla gata ka lapeng la gagwe. Ene taba ge e le so, potšiše gore ge ditlogolo di tseba gore mmamogolo ka mo ke Masemola, mmane ka mo ke Kumete, bana ba tlo tshepa buang gore ba ke bana ba motho, gape bana ba tla tšea re o ne mmage le papage, ola o ne mmage le papage. Makgekolo mma go bona ke ne nnete re moya wa gage ga wa robala ka khutšo, e se ka taba ya gore o loilwe, e se ka taba gore ba utswitše mobu mabitleng, e le ka taba ya gore o sepetše mara mo a fetileng go tsogile tlhakatlhakano. Ene tlhakatlhakano ye e leng gore e tlotše ke ena. Ke ne nnete gore ba ka se te nyadiše, ba ka nyadiša ke bo malome le borangwane le borakgadi. Ene ge e le gore go bile le bana ba bang ba mme ba beng ba bereka ba ileng ba feleletša ba nyaka go tšea sephetho sa gore ba ye go tšea mmago bona mo a leng gona, e be ba bona gore go ne le nto nngwe ye e diragalang e seng gabotse. Ene dilo tša go swana le tše ntate Moruta di tlhola ke rena re le banna le basadi. O ka se dule le mosadi makgweng wa bo a mo fa bana ba bararo goba ba bane, wa ba tšea bana ba wa ba fa difane, o senko ntšha selo ga gabo mosading. Ene mosadi o e leng gore o kgona go dula le monna 3 years a se ya monyala, o ra re o tekemišeditše gore le ge nka tlhokofala ke ne le motho a ka sempoloke. Ene bana ba ka ba tlo šala ba sokola. Ge o dula le motho wa bona go fela ngwaga a sa kokote ka ga geno, santse o tsebe gore nto di tsentšhang ka gare ga yona kua pijana e ka tla ya go palela. So a ke gane go bereka lapa la bo bona mabapi le tabeng ya matshwenyego a dinoga, ga ke gane go bereka lapa la bo bona mabapi le tabeng ya gore bosesi ba ne mathata ba ne dikoloto. E boelela mo la tabeng ya ka gore sesi o a hlapa ba rone le swiswi le ke lang. Ga se dithare ka moka tše motho a swantšeng a no di berekiša re o tloša leswiswi. Gonne le o na le leswiswi la gore mmage o tlhokofetše, papage o tlhokofetše. O ne le bothata ba gore o filwe leina la ga Masemola mare o bitša ka Kumete, Kumete a se a nyalang mmage. O ne le bothata ba re o tšo khunama dirapeng tša ga Kumete, a ba a boa khunama dirapeng tša ga Masemola, gabotse yena ke mang, o eme kae, o tšwa ga mang, ko ga mang, o ya kae, a te tsebe.
so yona nto o ka bo yona e kgona go tlholla mathata gobane go o khunama ga kumete santse o rete sereto sa ga kumete ga o khunama ga masemola santse o rete sereto sa ga masemola o bo o botse le badimo gore o ngwana mang morota ge ke phasa ke santse ke botse badimo re nna ke khuname mo ke ngwana mang mmaka ke mang papa ka ke mang nna ke nna mang tsene badimo ba kgone go tseba gore ba bolela le mang so ge mme khunama medimong ya gabo ya ga kumete a swere leina la ga masemola and then go tlo diragalang gona moo go ntse le o nyako change sefane a boele kae ka ga masemola ga masemola a ka boela gobane ba nyetse mmaga ebile mmage o boloketse koo dilo tse dingwe kgaetsedi yaka ke a le botsa ebile ke a le tsebiša di sa tlo le bakela mathata magolo kudu ebile go bana ba lena ba ba swantšeng ba tle ba nyale basadi go nyo le ngwana gagwe a ka re wa nyala o nyalela kae o reta ke man ragadi ya ge o ba mang e ba ga masemola ba ka tla ba re ragadi ba kumete le bona ba tla ba re ragadi o tlo dira gona le tlabe le lapeng le lefe dilo tse dingwe ntate morota di ka re tlholela gore go be le malwetse wa ba bua monno yes ba bolelang ka ene ene gore a ba bua ke lebaka la gore mmage o timetse a sa phela gore ko aga mang o tswa kae wa kae that's why monno le ena ga a thoma ba bua gore sepela gobane mmage o tsene kgorong tša masemola a se gona nka mo alafa mare kalafi ya mo e nyaka le sedimo go ne kalafi e nngwe e ka alafa ke jwala fela kalafi ye nngwe motho re ka mo alafa ka jwala fela re a jwala a phasa a kgopelela mmage tshwarelo mmage a tsena ga botse dikgorong ngwana le ena a tsena ga botse alafiwa ga teng ngwana a fola ngwana a ba buang o a sepelang o tlo bola ke batho gobane ke kgomo ya pakwa bana ba bangwe o kry-e le gore be e le ba ga masemola kumete a ba godiša ba rekela maupi a riatše ka moka kumete le yena kua robetseng o ne le bothata o ne le sekgopi sa gore mosadi o la mo godišeditšeng bana a beng a dutse le yena o sepetse le bana ba gage that's why ba ga kumete ba ile ge ba phasa ba re bana ba le ba beng ba timetše šiba ba buile o ba buša o ba nyetše kae o ba buša ga gabo bona le romile bo malome ba bafe go ntse le ge ba re ba buile ga bo bona kua ga kumete ke kae go na le bophelo bo bongwe ntate morota o le monna o kgona go dula ka gare ga lenyalo le o tsebang gore mosadi o dulang le yena a ka se go boloke go swana le gore o dule le ngwetši yo o tsebang gore e nyetšwe dilo tše dingwe re sa tlo gahlana le mathata e sa le forogo ntate morota re sa tlo gahlana le mathata ene mathata a mantši a tlowela bana go ntse le bana ba balwa a go le bona go lwa sedimo bona ba bona o ka re ba lwa ntwa tša bona ke dikwele a se tše e leng gore di ka loša bana ba motho re ka se re le dijo go lwa sedimo mo gore gabotse bana ba ke bomang ke ba kae le bolotse kae sese a sebe la bolla ka se gabe le na le bolle le wena alright ba masemola ba bolle a di gona o ngwana geno wa kumete o boloditše ke ba ga mang o boloditše ke masemola wa kwa yena ngwana nko o bolelele mo ba tlile ka kua lape ba tle ba robadiša matsoko a bona and then so nna ke no amogela because of a ke re bjalong ba nonroeša
mara ke tsore kokwa ka e leng ka pele gore ba phela ba tlo amogela dilo tša mohuto goba jang ka gore yona koma o tlo ba sa e nyaka ke gane ke ngwana mošate mara ba tloga sa di nyake dilo tšeo so nna ba etla ba re bana šiba eng nna be ke no amogela kere ke no ba bolelela ka mola ke re batho šiba so a ke tsebe gore be ke dira tšona ore be ke ria phošo na ga ke re le nna ke di tsebe dilo tša ka godiša ka dilo tša gore ba re badimo be ke sa di tsebe le nna ke tsebe gore go sepelang senke ba re ruta no phapharega no re godile gore gone dilo ba re go diaga so go dira ba so tlho mo ebile tše dingwe le tsoša ke tlhakatlhakano ee taso e ke rena koko rena be re sa tsebe gore gone badimo ba reng ba reng a re tsebe a gona bothata ga etsedi yaka ke mo le bonang nako nngwe batho ba bantšhi ba ya dikomeng le ba bagolo ka lebaka la mohlako fela koma re gapeletše motho e ba thato ya gage le tumelelo ya gage le yena ga a šetše a lokologile fela ye ke nyakang go le botša ga masemola ke ga ga bokoma ande ke mošate le ya go tseba that's why le re le kokwa lena beele wa mošate tšentšhi tša koma ke nyako di gatelela kudu nna ke nyaka go bolelela lebakeng le gonne jale ba ga masemola ba boloditše lasbon ya bolena ya lesogana wo e leng gore le kgone gore ga masemola a ke sa e tsena o ba reta ka sereto sa kae letsoko wa ya legatiša ga masemola dilo tše dingwe ntate morota sedimo ga se bapale that's why ke re go na le bophelo bo nka dumang gore nna nkebe tate e le morota nyetše fela wa kry-a go sa kgonagale ande ntwe bana ba bantšhi ba swanetše ba ikwešiše a re gane gore ngwana o kgona go tshwenya ke badimo ba ga bo papage re na le tsela ya gore ngwana a bolele le badimo ba bo papage fela a le dikgoro mo mmaganyetšwe go gona ke sena maaka le bona ba ba e tseba ke a rereša kere sese ke re le ya e tseba kere gore le kgone go bolediša badimo le ntše le gona ka molleng ka gona ba le thuša wena o itswa ka kae o rela go phasa gore ngwana a ke re wa bona go njalo mosadi a re tsebe tša pele o ka no kry-a go sasa o ne le wo o dule le yena a ke re mosadi ga a tlogela ke monna a se thato wa gage wa kweša a re tsebe nto e diragetseng go mamago gore yena le masemola ba feleletše ba tlogana ebile go tsena kumeta kere and then a re tsebe gore be se thato ya mmago gore go be le bana ba kua le bakua ke nto e diragetseng and-e ye e leng gore re swantse re idulele fase re bolele ka yona re tsebeng gore re ka tswa jwang ka gare ga tabae wa nkwešiša ee ga e tla tliša bana mo gae o tlile kua gae a lokologa tla bolela le kokwaka yanke wa dula maro ba sa a se free like and then a sepela be le gore go ba le lenyalo ga ramogolo mongwe wa rena ba mo dira kua e se mosadi a masemola so ya be le gore at least o amogetšwe jale dilo ka re di fedile mara ba no fele ba rong maybe o tla boa tlo robala mo o tlo robala mo mara jale kere maybe ba no jale ke dihlong tša gago ba jwang mara mokgekololo ba se tša lokologile gore a ne taba ke mo amogetše so a no mo tlogela a dula gona kuo ga gabo and then ke ga tlo ba jwa and then a tlhokofala ge gore ba mo diga gore a gore a ya bodiga goba mohlomong gore a gore ba mo tšweša thetho ba mo tšwešitše thetho ke tsona tšee ke re ba go diga ba go amogela ka kgorong ya masemola basadi ba masemola ba diga ka mokgwa mohutamane ba mo amogetše ee gore ke makoti a bona a ke re go ne lenyalo go itse ba re mamangwe o sa nyala makoti so o sa ntse a khutšhe matswala ba mo diga e ba mosadi wa e le gore jalo o tlo sepela mediro le basadi ba bangwe ba kgoro eo kore ntate ba mmega basadi ba mmega basading Yeah, le betšing yeah, ba ga masemola go ra re o dumetše ene ke ntwela ke reng wa bona ntate morota kamano ya lerato e ne le bokotsi e ne le bophelo ka gare go netse botse go netse mpe ka gare ga lerato ka lebaka la gore ga o le mosadi o ile wa dula le morota wa tsamaya wa boa o ne le bana o ne go fela o nagana gore mare batho ba tlo reng ka bana ba baka ba bambake so ba swantse ba tsebe gore bona ke bana ba mme ke bana ba mpa wa kwešiša le ge o mollo mongwe a ka ba le papage mara ke bana ba mpa a ba dule fase
taba ya bona ba e lokiše gore dilo tša bona di kgone go loka and ntho e re bolelang ka yona ntate Morutane e malapeng a mantši yeah yeah e malapeng a mantši kudu le ga moremi e gona and se sengwe se ke nyakang go no tsebiša batho ke gore magagešo ga se phošo gore re dule fase re lokiše bošaedi bo bo diregetseng and then re sepeleng nneteng fela re te tseba gore re eme kae ka gore ba sa tlo hlapa dilo tša bona ge e sebe di a sepela gabotse ga gone gore ba tlo loka santse re ba thuše gore ba sepediše dilo gabotse ba ekwešiše ka masemola e re bolela ka masemola maserumula re bolela ka mošate and ge re bolela ka mošate re bolela ka taba gore go swantse go phethiwe setšo sa koo malapa a swane mara o ka se tšhabele setšo sa mošate a ekwešiše so kudu nna e ke e nyakang a bute gone jwale ga a kry-e thušo re tla bona gore ge go sa re bereka buang ka ena then a tloge mo ga ya e go dula lefelong le a ka alafiwang a dula koo a kgona go phethelwa ditaelo fela re lokiša le taba ye ya bošaedi bo bo ileng bo a diragala ka lapeng tabeng ya dinoga motse a se bothata o ka berekiwa neng kapa neng and then ra tseba gore go tloga mo re ya kae a butu e leng gore o makgweng o re yena ga a tšhentšhe sefane re ka se mo gapeletše fela o swanetše go tseba mabaka a ke mmotšang gore mmage o bolokilwe ga masemong ga mmage ke ga masemong a ka tšea sephetho sa gore yena o ya ga Kumete fela gone mo e leng gore kua ga Kumete tše ding dilo ba ka se kgone go mo direla tšone gobane ka sega ga borena ngwana ga a utswiwe ge ke re ngwana ga a utswiwe o ka se phasetše bana ba ga bo bona mogolo ba se gona o se wa ba nyala gona ge e le gore go tlabe go dira seo e tlabe e le phoso ene ba Kumete ba e dira ba tseba gore ba dira phoso ka sega bo Kumete ke ne nnete gore bona ba ne le ntola ba kgona go hlaola bana ne e le gore ba hlaola bana bo le hlaola le le kae ka re mmago le na o nyetšwe so e re ke tlogele mo Morota re kgone go tsentšha mollo la bobedi ke tlo dula fase le bona ka mola re tšwele pele re ba thuše tše ka moka tše ba di boletseng ke di kwele ya kwala le ka re emela ka mola re emeleng ka mola re tlo le bona Moroka a ke no re ba sa tšo ke botšišwe ka sega ba rena ngwana wa nyalwa ngwana ka sega ga borena ga a tshwenya re mo gatiša kgorong tša ga botate o ya le bo malome and then ra le tsebiša badimo ba le gore ngwano ga a nyalwa ga a boele morago ka sega ga borena ga botse a go dumelelego ngwana ga a nyalwa o nyalwa le mmage go na le gore ngwana o kry-a tshwenya kudu ile gore papa ge o mo fepile a ria tše ka moka wa kry-a ile gore ebile o no gola kua ga bo papa ga a bapalela bakgekolo ba mo rata then wa kry-a ile gore a go sa kgonagala ka lebaka la gore mmage o dutse kua papa ge o dutse kua re ne go tšea ngwano re mo tsentšhe ka pudi re no mmega gore badimo ba le ba seke ba mmela le maatla and then re motšee re mmušetse morago ga boma ka gore ngwana ge re monyala swanetše a bele ga gabo ga gabo yo ba kae a kere ga gabo e ka sebe ga magolo age mola e ka sebe ga gagwe mola e ka sebe ga gago so ngwana o swantše a bele ga gabo re leboga thuto Moroka baeng ba rena šiba alright ma gorena le kae Rona ke ba gama Sihlangu ke mang Sihlangu Tshidi Tshidi Sihlangu ma gorena Moroka šo le ka tia dialla nna ke na le o bothata hlaboše le ntšu ne aga nna ke na le bothata mmele wa ka o se gabotse wa baba le maoto le hlogo le yona e bohloko e phela e opa hlogekwe ga mokana ka kua gae ke tshwenya ke bana ba 3 ba fohlela go batšwa go re o thuša ye ka moswana ke ye neng ye go betse re iša sepetlele
gore ba fo changeana o re o alafa ye go thoma ye mongwe e la fole go thoma ye mongwe ke mokana ye mongwe ye a fo o bereka go sepela o fo o sepela sekolong ka tlaseng a tsene ba re fo o tswa bona teacher o fo o tswa o a tšhaba o ya ka ntle o attenda ka mo ntle go fitlhela ba mo khansela sekolong a sa tlhwela a sa tsena ka re nna nako nngwe ke na le gore ke dire ke a thogela ge ke tšhaya ke hwetša le gore ngwane o ka gae ge ke tsena nna o a tswa o a tšhaba wa e bona ka mokana kgwedinyana tšela tša go feta re ke re ee ke ile ka re ke sepela mo tseleng ka namela ke khunkhwane tše dingwe tše dintšhi mo lesofing a kere ke a lebelela mohlagase o tšhabile mara dikhunkhwane tše di fo nkwela kore nkare di fo kgwela mo godimo gaka di foela mo godimo gaka ka mokana ke tsamaya ke rothotha ke ya ke sobelela ke ya ka gae a ke fihla ka kua gae kore nkare go na le ntongwa e tswa mo go nna e tsena mo ngwaneng o monnyane ngwanela o ko mokana o fo o thoma wa tšhentšha kore nkare ke phoofolo o thoma o fo ngwapa ele mongwa ele o fo mongwapa o fo mongwapanya ele wa lla gore magape wa ngobatša ka mokana ele o fo tia ele mongwe a ke ba gala o tla mo gaka le gape o ngwapanya le nna gape o folla kore o bone gore motho gabotse ngwane a se ena gabotse o fo bereka go lla gore e tlogele ko mokana o kore o fo ngwapanya re namelanya a dira mehlolohlolo go tlogela gona mo ngwanela o a thoma o tswa raše mo mmeleng a e tswa raše ke sa lebeletše gore ke raše ke monyakela dihlare tša raše ngwanele o a bo o fobola ka mogare ga dirope ka mo morago ka mokhwe ka mogare ga ditsebe ke ra mo ditsebeng mo tsebe tšeo ka o ka re ba di ngathile so kore nka re ba gopele letlalo le ka mo kore o fobola ka mokana ke monyakela dihlare mo dikhemiseng tša tšona dilo tšela ka mokana di dira nkare di a okobala ka mokana ka morwala ke mo phethela le ditaelo gape a ba nkare o ba kaone mara jwale a di so dire di sa fo ba gona nyana mo ditsebeng mara ka mo a re kore nkare di fodile ka mokana maoto a ka kwe last year le gona thomme a fo thoma a opa a ba bohloko last year June a ba bohloko a opa ka kudu a opa ke sa kgonne go sepela a fo baba ka mokana ke ya ke tloga ke a phethela ke fo tsamaya ke thata ke a phethela ka mokana maoto a la ba kaone September maoto a la boa thoma gape a ke tse gore ke gatileng a fo thoma fo opa a ke robale mo le o thoma go be ba bošego maoto a la thoma a baba mo le go ba go bošego a thoma gape a fo baba mo mosegareng a ba kaone nka sepela mara mo le o thoma go be ba bošego ka mokana a fo thoma a opa a fiša a baba lehlaya le laka ka moka le a baba le bohloko lekwe kore ka mma ke sa kgona go swara sele gabotse sa boima le gona go a peina ka mokwe ka mokana ka mo teng kore a kgone o tswe ka re go na le selo kore go a thibetha mo dimpeng o fo thibetha nako nngwe ke fo ka ruruga matswela ka mokana ka ruruga le lefahlego sekwe ka mokana pileng e ke botse gore maybe nka fo ba ke le mmeleng ka tloga ka reka di-pregnancy test ka hwetša ke le shapo ka ba ka tloga ke bone nka re a ke tshepe ka ya sepetlela ke fihla ka kwa ba ntšheka ba ra wa wena o shapo a le mara ke makatša ko gore a ke ye diphiroteng madi a eme ka thoko matswele a ruruga fahlego se se a ruruga ande theka le le a baba le fo ba bohloko o sa tšwela pele okay bolela mokana a ke le ka kwa jareteng a ka robale boroka bontlele total a botle kore bo tla yone nakonyane re sa tšo go gašanyana
ka mokana o tlo robala wa go ya matšatši ka mokana o le sa robala ngwanenyane ele o itša re go tsena ke yona ntwe ele bošego ngwane ele o fotswa lekgoefe mo le robetše e le leba so go ifela ntse a letšwe mo le robetše ngwane ele o tswa lekgoefe ka moganong o fore ka kua gešo go na le bana ba bangwe ba babedi a re ke fore ka go tee ye o napa le wese ngwane le o fele o thoma fo o dula le noši go tloala gona mafo o bereka go sepela le yena fo thata mafelelong motho ele jwale kore o fo o bolela noši jwale o fole o hlakahlakana kore o fo o thoma jwale awa gane jwale bile ke molwetši ke mokana le ye mongwe le yena o thomme a ke tsebe gore o make gangwe bošego fo o thoma a fetoga pheofolo a go eletša mo bošegong o boletše ka ngwana gago e leng gore le yena o ne o sepela kena ga a le bona o a tšhaba o re o le tšhaba eng nna ke tse gore o tšhabang a ke motšišo fore a wa sesele ka tlelaseng o tšhabang le gona awa ke motšiša ka nna ka tlaseng na ba go tia ba go dirang awa o fore a bantie ke re jwale o tšhabang go na le taba e nngwe ya semaka o mpoditšeng yona wa re ge o ngwadiša di-policy tša dipoloko o kopana le bothata gore ke be mohuta mang bothata boa ke bo kopanago nabo ge o thoma go ya e lata 6 months tšhalete ela e sa goga ka mo motšhineng kore nka re wa freeza a e sa goga once thoma e re 6 months le puku tše tša bo di-two mountain re ka se bitše ka maina a ditsela dipuku tše tša di-cover tšela mole ke thomago ke reacha nako ela ya gore ke patele puku e le fo thoma ya timela ke mokana ge e timela ke re ko ngwadiša ye nngwe ke hwetša le gore ba phumotše ngwane ye monnyanekwi ene mola o bontšhitše gore ka morago ga yona 6 months eo ka mo accounteng tšhalete ya gogega ya ba ya reverse nako nngwe ya gogega ya ba ya reversa ke changitše dipanka ka moka go fo direga selo ka step ya gogega ya reverse ya gogega reverse tšatši lengwe ya ba ya timelela mafelelo ka pankeng ba se bone gore tšhalete ile kae ke boela kua ke botšiše gore ka re tšhalete a ke e bone ka mokhwe ba ra wa šia laetša gore e tswile mara re tse gore ile kae ya e bontšhe gore ile kae mara e sepedi gone bjale o šomiša panka boraro ka baka la bothata bo ka baka la bothata bo ke fo tsamaya ke change le pukwana tše ka mole ke tše dintšhi ka mole mole thomago e timela ke ya ke bula ye nngwe ela ya nyarela a o thoma gore o tšwela pele ke mokana kore o fo direga ditori lapa le o dutšeng ka go lona ke la mang ke laka okay ke eng se sengwe seo se lebetšeng ka mole ntlong ka mole ge go na le ntonyane nngwe gore o ka re itia matsogo e itia matsogo gore nka re go a tsunya thapo tše di fo thoma di a swa ifo o laetile stofo se se fo thoma sa tuka ande le batho ba kore ba ntloile a ke tse gore ke dirileng kore ba folo ntloya gore tša motho a folo go tloya o sa tse gore mo dirileng papa go bana ba o kae papa go bana ba go gona a re sa kwana gabotse le bakileng tata go bana ba ke motho wa gore o tla le dihlare a le re sa kwane gabotse ka tšone tšeo tša dihlare okay ga e tla o tla le dihlare ane ya morela ke re nape ke nna motho wa go tsena kereke o ene o tla le dihlare o sa ye natso ga ge dihlare tšekwe o na le gore o tle natso ka mokgwe ka baka la gore la mafelelo e re tlo šala re gomelane gabotse o ile a tšhela ka moo a ntšhelela ka moo gare ga ntweng ga tia a ntšhelela ka gare ga tia ka mokana ra fapanela yonewe ka e bona ka re na wa o nyaka go mpolaya na a re ke mang a ra go nyaka go bolaya nna ke tsomo go go bolaya nna ka ra gape o ka sa tšhele sehlare ka moka obvious go o tšhela sehlare ka mo go ra go na le se wena o nyaka go se dira ka re go tlogela gona mo ke ile ka dira kore ke fo bajwa moya wa ko ka re wa gogega ka mo teng go fo fiša a tšhetše yona nteo ya gage o e nwele tee tee ke e nwele
ka re ga gapeletso ra o sa nwe tiele ke tlile go naye o sa nwe tiele ke tlile go naye ke ra nna FG a ke nwe e nteiša pelo wa bona ke moka mafelelong a ke tse gore go tlileng go fitlhela le mo e le gore nna ke fo ja tiele ke a terekiša ke a nwa gante tiele e tlo go ntšhuba ka mo teng e nloma ka mo teng bošo o ka re ke felela ka moya o kore nka re ngangamalaka ka mo ya thaola ka mo teng ke ge ke fapana naye a re ena a se ena ke mokana ka raoa ga o ka notla mo le nna ke tlo go tšhelela ka baka la re ke setse ke tenne mehle a e tla o rwala phenti jaaka a e tla o tšea sa gore O di gape šakae? tšeo a goga mo diaparong O di šakae? ša mo bathong ba gage ka mokana ke gore ke fo phela ke tšhogile le ba re go na le motho o nyaka gore ke gore ba nyaka go bolaya nna le ngwana Ge o itswa Thuša ka ge o itswa ee go na le taba ya gore ba re ba bona lehu la ngwana le motho o mogolo so o no phela o tšhogile ke no gore phela ke tšhogile ke a beifa le ga ke etswa ke šia bana gore ke fo phela ke tšhogile gore na gabotse motho e ke mang gabotse ke mang yena a nyaka go dira ntwa mo hutong wa e bona Ešhidiwa Moroka? wa tseba ntate Morota ge ke theeleditše mma ke kwa bohloko ke kwa bohloko thata mma o swanetše a hlokomele go na le ntho a sepela le yona e tlo fetšang ye mo dira gore a se ka phela le motho o na le malwetši o na le seješo o na le thokolosi e kitima baneng o na le bothata bo bogolo ba gore ga go a swanela gore a be le molekane yena le molekane wa gage go bile le diphapano ke duma gore tšatši le lengwe ke gahlane le molekane wa gage nke ke kwe gore gabotse bothata bo bogolo gare ga gage le mama ke eng mma o a ruruga lehlapo ga letle letheka le a baba dimpa di tšwela pele di a tlala ke bolela ka go kokomoga mara ga a ya sepetlele ba re ngwana ga a gona o lwetše taba ya tee ye e leng gore mama o re o bone ditlhare ke kgopela go botša mama se sengwe dilo tšeo re mokgalabo wa gago o go dira tšona o di bona ka semoya ka ditoro goba o mmona go swana le nna gone bjale ka mokgwa ke bonang ntate Morota ge re bolela so dutše ke di bonago ke di bona so gabotse tše dingwe ke di bona ka semoya tše dintši ke di bona ka semoya nako ngwe ke mmotšiši wa gape ke mokana ba tle ba ntaetše yena a setse a dirile dutše ke re na wa o dira ntwa mohutong a re yena a se yena ke re gape ka mo jareteng re ithu a gona gore tia jaaka di ka ba le sehlare re ithu ka mo ande ye wena o tlile le yona gape ya mpolaya gape ntate Morota Moroka ga ke bontšhe mo gore balekane ba babedi ba ba dulago mmogo ka gare ga ntlo e tee go berekiša taelo tša go fapana bobeding ga bona ba re ba ratana ba robala mpete o motee o a berekiša ye o a berekiša ye a seng ke gwalogo ditaelo di tlo thulana o nwa ditaelo tša gago le ntate Morota ke nwa tšaka ke le mma Morota ge re fetša re ya go gahlanela legoga tša gago di gahlana le tšaka di gahlana le tša gago ge re le batho re ratana re wela ke mathata a re be le nako ye re tephang yona ya gore a re phete tša kereke ge re bona o ka re di berekišitše 6 months gore ngwaga a go loke a re ye ka setšong re di berekiše 6 months re bone gore go a loka gore a go loke ntho mathomo ke gore ntho e tshwenyang e mma e tshwenya bana
lapa le le na le bothata ene le nang le bothata ntho e leng ka kua e ya kgona e ne maatla e ya ba laola e ya ba lweša o ya kua o wa kua ge ba bua le ditaelo tše e leng gore ka bo bona di tlo lwa ge di lwa ditaelo tše ka gare ga lapa go dutše mang go dutše bona le bana go swantše go ba le mang mme le bana ba gage go swa ditofo wa ba re stofo se tuka se nnoši ke tladi ntose ke tladi ka bo yona ke tladi ene o ka lebelela ba re ngwana o kgone go wa nnoši a tšwe mahulo o kgona go bona gore dilo tše di leng ka mola di gatelela bana le go feta nagana ge epilepsy e kgona go sahlela ngwana a robetše ge e bora le gona mo gausi e tla mmolaya mose a ka gama ke mare ya gage mose so lapa le nka le thuša mme o tšwele ka gara lapa la gage ke la geno leo le tšwetšeng ke la gago ga o se dule ka gago o tswile ka geno ka gago ee ke ra gore e be gabotse moroka ema monna gago kae batamela mo e ganjalo mmerekong ga a boa mmerekong o ya kae ganjalo o fetela ga gago go boetse ga gabo okay gabotse sesi o kompotše mo ga o tshepe monna gago yena o a go tshepa ga ke re wena ore o tšea diaparo tša gago tša ka gare o di ntšha digare o a go di bereka o go tšhelela ka tieng wena ka ge o sa mo tshepe yena o a go tshepa wa re sa tshepana lene bana ba bakae ke two ye mongwe yo nkry-ileng stene se se nyakile ke mang se nyakile ke fane e bitswang ka kusteneng ke a kae ka mo leforo wa sehlango a tse ka mola mafore ga sehlango ka re go ba go na le nna gae yaanong o berekela magweng o tla ka nako a tlago ka yone ntate morota moroka ke kgopela lebakeng la mama re mo thušeng fela re nyakaneng le mogalabo wa gage go na le phoofolo ya go ria gore batho ba kgaogane ke lekwa tate ke nyaka go tla go mmotšiša gore le yena dilo tše o di bona ka mahlo goba o di bona ka ditorona ga bona ge motho a re ke bone nto so ka mahlo taba gona e thoma go tšhoša ke tšheletšwe ke mo lebeletše aparo sa ka se gogilwe digare ke mo lebeletše aparo sa ka gare se tšerwe ke mo lebeletše e thoma go tšhoša ke nyaka gore ge e le gore re tlo bereka lapa lela re netefatše gore ke la mama papa ka bo yena o reng ka gore ka re ke ra re bereka motse wa gage re se ra bolela le yena ye o lase wa gage ke waka o agile ke mang o agile ke nna alright ka re ke itša re go tswa ka gae o santse gore nka bereile ke ile ka kwa gabo wa bona a re ka kwa re sa na le mathatanyana ka re o na le stena a re o tswa o dutse ka kwa steneng ka moka ke ge ke tloga ke ya ka kwa steneng a ke fihle ke thogela nna ke fitlha ke mokana ka dira fantiši ke mokana yena e tswa kua e tlamola re ke se ka ba kae ka kua ko o dula ntshe ka kwa re tlo foya ka go eta ka kwa gabo ka re go na le mathatanyana ka mole ke tla mo thuša ntate morota se ka tshwenyang yeah ke tla katana ka bona gore ke ria jwang ke tla bona gore ke riang godimo ga bana ba ba baiwang lapa le le selaloka bophelong ba mama bo boseng gabotse go sasa ke tla be ke bereka mo
ke tla leka go bitša mme o mongwe wa doctors go wa re bereka le ena nke re tle re nyake go tseba gore mpatše ge dikokomoga go neng ka mo gare bothata ke eng le nna ke mo check-e ka ditaola ke tlo ba gona go sasa balwetši ba ka tla ra ba nyakela mathata a bona ra ba phethela ditaelo godimo ga mathata a bona and then ke tlo katana ka mokgwa nka kgonang gore lapa la mma le bana ba mma ba kry-e thušo ka lebaka la gore go botlhoko go ba le bana ba palelwe ko go robala ga bo bona Yeah. go botlhoko gore o le mosadi o ne le lapa o palelwe ko go robala ka ga gago go botlhoko gore o le mosadi o ne le lapa o palelwe ko go thaba ka ga gago o swantse o thabe kae o robale kae bana ba gago ba šireletsege kae if bana ba kry-a bothata ba tšhireletše go tloga ka lapeng la bo bona so ke tlo katana le yena ke tlo leka ka mokgwa nka kgonang ke ne nnete gore o tla fitlhelelo ra kry-e thušo then ba e leng gore ba jwa go sasa ba tsogele ke tle ke ba bone le ba le ba nyakang ditaelo tše ke beng ke bolela ka tšona ba ka founela difounu tše ntate moruta o tlo ba fang tšona and then ba ria gore go sasa fore go ba fitlhe re tle re kgone go bereka le bona re bone gore ka ba thuša bjang ke a leboga ntate moruta ke leboga batheeletše ke leboga le babogedi le ka ba balela difounu Alright, ba ka leletša ntate malefo nomoreng ya 072 bara 1336761 072 1336761 goba mamremi nomoreng ya 071 398 1508 071 398 1508 go tšwa go nna Ishmael kwa ga morota ke re ithate o ratelwa le mo gaufi le wena